يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Вайна хьатӀабоагӀаш Зулхьиджа бутт ба, гӀурбан бутт ба. Цу бетта чухь бусалба наха вӀаштӀехьадоалаш, низ кхоачаш болчарна хьажол де Дала параз даь болаш бола бутт ба из. Дала йоах, أستعيذ بالله: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Наха тӀехьа Дала параз даь хьажол да-кх, йоах, хьажцӀа а ваха, хьажол де дезаш, من استطاع إليه سبيلا, цига ваха вӀаштӀехьадоалаш вола сага. Хьанна да из параз аьнначул тӀехьагӀа, Дала хьанна даьд из параз, из хьажол? Хьанна параз даьд аьнначул тӀехьагӀа, Дала хьайоах, цига ваха низ кхоачаш волаш вола сага параз даьд Аз из, йоах. ومن كفر, керастал даьр, йоах. Е из хьажол, е параз дац из аьннар, е цу хьажолаца инкарло яь волаш вола саг, е из хьажол де дезараш-м шортта къинош даь нах ба, аз-м къинош даь дац, са дог цӀена да, со из хьажол де дезаш вац, ше бӀехавар цӀенвала ваха мегаргва цига яхаш, цу хьажолаца керастал даь волаш вола саг. فإن الله غني عن العالمين. Из АллахӀ-м вӀаьхий ва шоана, йоах Дала, деррига Ӏаламах. Цхьанна сагагара, цхьан хӀамагара хӀама эшаш вац АллахӀ. Деррига адам да цу АллахӀагара хӀама эшар. Цудухьа цу тайпара къамаьл деш волаш вола саго керастал даьд. Вешта болаш бола наха Дала цига ваха йиш йолаш вола сага параз даь Къуръан чу хьабелгалдаьд. Иштта Элчано, صلى الله عليه وسلم, вайна массанена хеза долаш дола хьадисагахьа Элчано аьннад, Ибн Ӏумара дийца хьадис да, رضي الله عنهما: بني الإسلام على خمس. Ислам, бусалба ди пхе хӀаман тӀа дегӀад, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Из хьалхардар шахӀадат да, саго أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله алар. Саг бусалба веш долаш дола шахӀадат да из, тешал да из. Ӏа багах хьаала а дезаш, Ӏа дег чухь из даьдар аьнна кхоачам боацаш, саго багах хьаала а дезаш да из. Цудухьа йоах Элчано, бусалба ди пхе хӀаман тӀа дегӀад, хьалхардар شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ШоллагӀдар وإقام الصلاة, ламаз оттадар, йоах Элчано, وإيتاء الزكاة, закат дӀадалар, وحج البيت وصوم رمضان, хьажцӀа вахари, мархий бутт, Рамадан бутт кхабари. Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахьа хьабелгалдаьд хьажол дар из параз хилар. Цудухьа Къуръанацеи, суннатацеи, бусалба наьха ижмаӀацеи из параз долга соцадаьд. ТӀаккха укх хьадисагахь Элчано паразаш хьабелгалдаьд. Уж паразаш саго кхоачашдаьчул тӀехьагӀа, ше де дезача тайпара уж цо леладаьчул тӀехьагӀа, саг даькъала хургволаш дола Элчано уж паразаш хьабелгалдаьд вайна. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, вож хьадисагахь да Наждера цхьа къонах хьа а вена, йоах, ТӀалхьата дийца хьадис. Хаьттар цо, йоах, гаьнара хьавоагӀаш, гаьнара хьавоагӀаш, цӀагӀа детташ хьатӀавоагӀаш латтар из, йоах, из къонах. ТӀаккха цӀагӀа хьахозар тхона, йоах, но цо фу дувц хацар тхона, йоах. ТӀаккха юхе хьатӀакхаьчачул тӀехьагӀа Элчанга, صلى الله عليه وسلم, ислам яхар фу яхар да аьнна, аьлар цо, йоах. Элчано, صلى الله عليه وسلم, ислам Ӏа дийнахьеи бийсанеи пхи ламаз дар да, аьннад. ТӀаккха Иштта пхи ламаз мара кхы цхьаккха ламаз де дезаш вий со, аьнна, дӀатӀахаьттад цу къонахчо. Вац, аьннад Элчано. Нагахьа санна суннат лаьрхӀа, хьай лоӀам мел волаш, добровольно Ӏа хьадой, ламаз шортта да, амма бакъда парз долаш хьона Дала тӀадилла дийнахьеи бийсанеи пхи ламаз да хьона, аьннад. ТӀаккха закат дӀадалар да хьона, аьннад Элчано. Из масал рузкъа тӀар, из масал закат дӀадалар да. ТӀаккха из мара дий сона, аьннад, дӀадала. Сай рузкъа тӀар из мара дий са дӀадала дезар, аьнна. Дац, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Нагахьа санна сагӀа лаьрхӀа Ӏа ца лой, из хьай лоӀам мел ва хьо. Далар ца далар. Далар мел болга хов вайна. ТӀаккха Элчано мархий бутт кхабар да хьона, аьннад. ТӀаккха из бутт кхаьбачул тӀехьагӀа кхы марха кхаба дезаш вий со, аьннад, Дала сога хоаттаргдолаш. Вац, аьннад, إلا أن تطوع. Нагахьа санна хьай лоӀам мел волаш, хьайна бакъахьа хеташ, суннат лаьрхӀа Ӏа кхоабе, из да хьона. А вешта Дала хьога хоаттаргдолаш дац, аьнна. Аьнначул тӀехьагӀа ТӀалхьата йоах, иштта дӀа а вийрза, дӀавахар из, йоах, къонах. والله, аьлар цо, йоах, Даьлах дув буъ, لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. Цу сай Элчано хьааьнна долаш дола хӀама тӀа цхьа хӀама Ӏо ма доаккхаргдац аз, эша ма дергдац аз. Сайга Элчано хьааьнна долаш дола хӀама тӀара цхьа хӀама эша ма дергдац аз. ولا أنقص منه. ХӀама эша ма дергдац аз, хӀама ӀотӀа ма тохаргдац аз, аьнна, дув биар цо, йоах. Сайга Элчано аьнна долаш дола хӀама тӀа хӀама ӀотӀа ма тохаргдац аз, эша ма дергдац аз, аьнна. ТӀаккха Элчано аьлар, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: أفلح إن صدق. Даькъала ва-кх из, нагахьа санна из бакълой. Цо яхар цо кхоачашдой, аз цунга дӀааьнна долаш дола паразаш, ше яхача тайпара хӀама ӀотӀа ца тохаш, хӀама тӀера ца доаккхаш, цо уж кхоачашдой, даькъала ва-кх из, аьлар, йоах, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Вож хьадисагахьа, кхы риваятагахьа, ялсмале ваха беза, ялсмале водаш волаш вола сага бӀарг тоха, нагахьа санна шун безам бале, шун гӀадвахар хуле, цу сага бӀарахьажалаш, аьннад Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цо из Дала тӀадилла долаш дола параз ше кхоачашде дезача тайпара кхоачашдой, из саг даькъала саг ва. Амма бакъда вайна хов, хьадисашкахь дукха хьадена долаш дола суннаташ мел деза да, мел болаш да, цунга хьежжа къематдийнахьа саг ялсмале вахачул тӀехьагӀа даржаш тайп-тайпара ма дий цу ялсмале. Суннаташ, Элчан никъ тӀа тӀехьаваьрза, суннаташ лорадаь волаш вола саг, цун дарж лакхагӀа хургда. Абу ХӀурайрата дийцача хьадисагахь Элчано аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Абу ХӀурайрата йоах: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Элчано ший хутбатагахь аьлар тхога, йоах: يا أيها الناس, хӀай нах, аьнна, إن الله قد فرض عليكم الحج. Дала хьажол парз даьд шоана. فحجوا, хьажол делаш, аьлар, йоах, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Амар даь. فقال رجل, къонахчо аьлар, йоах: أكل عام يا رسول الله؟ ХӀара шера де дезий из хьажол, аьнна, къонахчо дӀатӀахаьттар, йоах. فسكت حتى قالها ثلاثا. Элча юха жоп ца луш сабар дир, йоах, Элчано, цо из кхозза хьатӀахатталца. Кхозза цо ше хаьтта долаш дола хаттар хьатӀахатталца сабар дир, йоах, Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. КхозлагӀа цо из хьатӀакхаьттачул тӀехьагӀа, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьлар, йоах: لو قلت نعم لوجبت. Аз деза оале, аз наӀам оале, аз деза оале, Дала важиб даь тӀадожадергда шоана из, аьлар, йоах, Элчано. ولما استطعتم. Шоана из могаргдац хьаде. Хьанна могаргда? ХӀара шера хьажцӀа а ухаш хьажол де. Дала хьажол парз даьд шоана, йоах Элчано. Хьажол делаш. Из аьнначул тӀехьагӀа цу къонахчо даггара дӀатӀахийттад: хӀара шера де дезий из, хӀай Даьла Элча, хӀара шера дала дезий из, хӀара шера де дезий из, яхаш. Из хаьттача, кхозза хаьттачул тӀехьагӀа, аз де деза оале, аз наӀам оале, Дала парз дергда шоана из, йоах Элчано. Шоана из могаргдац тӀаккха де. ТӀаккха дӀахо хьадисагахь йоах Элчано: ذروني ما تركتكم. Аз шуга хьоа ца деш дита долаш дола хӀама сога хьатӀахетташ, цӀенде гӀерташ, кӀорде гӀерташ, гаьна дувла гӀерташ ма хет сога, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Шоана тоъал, шоана кхоачам хилал, шун де дезаш дола хӀама аз хьабелгалду шоана, аз дӀаоал шоана, аз хӀама кӀалдутац шоана, хӀама хьулдуц шоана. Амма бакъда аз дита хӀама дий хьо ца деш, аз дита, йоах Элчано, сога хьатӀа ца хетташ. ХӀана? فإنما هلك من كان قبلكم بكثرة سؤالهم. ХӀана аьлча шул хьалха дӀадахьа долаш дола умматаш, йоах Элчано, уж боабир, уж хӀалакхилар бахьан малагӀа дар да аьнначул тӀехьагӀа, цар дукха хӀама хеттар дар, йоах Элчано. واختلافهم على أنبيائهم. Шоаш бейта болаш бола пайхамарашца цул тӀехьагӀа дуккха хӀамаш дӀа ма хийттадий акхар, пайхамараша цунга хьежжа жоп хьатенад акхарна. Уж пайхамараша хьатена долаш дола жоп духьалбаьнна, цар яхар хьа а ца деш, башха а баьнна цу хӀамага, уж хинна-м дар, Дала уж хьалха дӀадахьа долаш дола умматаш хӀалакдаьд шоана бахьан из долаш. Шоана дезаш дола хӀама аз дӀаоал шоана, йоах Элчано. فإذا أمرتكم بشيء, аз шуга хӀама де аьнна амар ду, йоах Элчано, فأتوا منه ما استطعتم, шоай низ кхоачаш дола хӀама хьаде цунах, йоах. Е хӀама хьаде аьннадий аз, цу хӀамагара шоай низ кхоачар хьаде, йоах Элчано. Низ ца кхоачар АллахӀа тӀадилла дац. وإذا نهيتكم عن شيء, аз цхьан хӀамагахьа шоана нахьи даь дале, аз хӀама ма делаш аьнна, аз цу хӀамаца шоана нахьи даь дале, فدعوه, йоах Элчано, из хӀама диталаш, йоах. Ма де аьнна долаш дола хӀама диталаш, йоах Элчано. Хьаде аьнна долаш дола хӀама шоай низ ма кхоачча хьаде, йоах, صلى الله عليه وسلم. أي العمل أفضل аьнна хаьттад Элчанга. Ӏамалаш дукха я, Ӏибадаташ дукха да, тӀаккха дезагӀдар, де ма хьожий саг, дикагӀдар, маьл дукхагӀбар. ТӀаккха Элчанга хаьттад, Ӏамалашта юкъера езагӀа йолаш йола Ӏамал малагӀа яр аьнна. Элчано, صلى الله عليه وسلم: إيمان بالله ورسوله. Саго иман диллар да аьннад эггара езагӀа йолаш йола Ӏамал. Даьлацеи Элчанцеи, صلى الله عليه وسلم. ХӀана аьлча тӀехьагӀа саго дилла дезача тайпара иман диллац. Цо иман диллачул тӀехьагӀа Даьлацеи Элчанцеи, дино яхаш долаш дола хӀама, из мерза хургда цунна, хоза хургда цунна, хьаде чам хургба цунна, цу хӀаман тӀехьа сутара хургва из. Эггара дезагӀдар из да аьннад, дилла дезача тайпара Даьлацеи Элчанцеи иман диллар. Диллад оаха яхаш дукха ма бий, амма бакъда дилла дезача тайпара диллача бусалба нах кхыча тайпара хургбар. قيل ثم ماذا؟ Цул тӀехьагӀа малагӀа яр езагӀа йолаш йола Ӏамал аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, الجهاد في سبيل الله. Даьла никъ тӀа деш дола гӀазот да аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Цул тӀехьагӀа езагӀа йолаш йола Ӏамал. قيل ثم ماذا؟ Цул тӀехьагӀа малагӀа яр аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, قال حج مبرور. ЦӀена долаш, хӀама ийша доацаш даь долаш дола хьажол да аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Мабрур яхар, هو الذي, из хьажол да из, لا يرتكب صاحبه فيه معصية. Ше из хьажол хьадеча хана Ӏаьса хӀама хьа а ца деш, Даьла раьза хургвоацаш дола хӀама хьа а ца деш, цу ӀоасалгӀа гаьна а ваьнна, бӀаргаца дой, меттаца дой, маьженаца дой, хьажол деча хана цу ӀоасалгӀа лоралуш, цӀена даь долаш дола хьажол, цул тӀехьагӀа езагӀа йолаш йола Ӏамалагӏа Ӏамал я хьона из, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Абу ХӀурайрата дийца хьадис да, Даьла раьза хилва Абу ХӀурайрата: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول, Элчано оалаш хезар сона, йоах Абу ХӀурайрата: من حج فلم يرفث ولم يفسق. Нагахьа санна саго хьажол деча хана цо воча къамаьла, ирча къамаьла, гӀийбат дара, сардам баккхара, наӀалт кхайкадара, цу хӀамах из лоравенна вале, къа хургдолаш дола хӀамах из лоравенна вале, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم: رجع كيوم ولدته أمه. Ший нанас Ӏоваьча дийнахьа санна къинойх цӀена волаш юхаверзаргва из, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хьажол де дуккха адам хьадоагӀа цу метте. Деррига дунен тӀара адам Из хьажол деча хана хьатӀадоагӀа цига. ТӀаккха Ӏа из цунца йолаш йола обрядаш, цу хьажола царна йолаш йола обрядаш, уж нусукаш Ӏа хьа ца яьчул тӀехьагӀа, хьа хьажол кхоачаш ца хулаш, тӀаккха хьо хьаде ма хьожий из, хьаде дезаш ва хьо из. Хьо мо кхы-кхы нах ба из хьаде гӀерташ. ТӀаккха шоайла дӀа-хьа теӀаш а, дӀатотташ а, хьо дӀачуваха везача хьона хьалха иккхий а, дукха хӀамаш хул цига. ТӀаккха хьо эгӀазваха тарлу, Ӏа во дош ала тарлу, хьо кхачаваха тарлу, дукха хӀама де тарлу цига. Хийла хинна хиннад уж хӀамаш хьажол де багӀача наха. Но Элчано хьайоах, صلى الله عليه وسلم, из хьажол деча хана хьо эгӀаз ца ухаш, во къамаьл ца деш, ийрча къамаьл ца деш, хьай мотт лорабеш, дегӀа маьженашца Ӏаса хургволаш дола хӀама а хьа ца деш, Ӏа из хьажол даьчул тӀехьагӀа ший нанас Ӏоваьча дийнахьа мо цӀена волаш я цу къинойх, юхаверзаргва из, йоах. Амма бакъда, нагахьа санна цу сага наьха хьакъ доалле, цу наьха хьакъах цӀенлургвац из. Наьха хьакъ дий, из сагаца къоастаде деза. Даьла оагӀорахьа долаш дола къинош дий, цу сагаи АллахӀаи юкъе долаш дола къинош дий, уж да укх хьадисагахь ловзадараш. Цудухьа саго нахацара хӀама, саг е къинтӀера ваьккха, е дӀаяла езаш йола хӀама дӀаенна, цу тайпара саг къинтӀера ваккха веза. «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما», аьннад Элчано. Цхьа Ӏумрат вож Ӏумратага кхаччалца, из мишта да аьнначул тӀехьагӀа, масала, цхьан шера Ӏумрат даьд саго, шу даьлча, ши шу даьлча, кхо шу даьлча, вож шоллагӀа долаш дола Ӏумрат даьд. Ӏумрат яхар зӀамагӀа долаш дола хьажол да из. ГӀурбан бетта доацаш, вешта хана деш дола Ӏумрат да из. Мичча хана из дар суннат да из. Къаьстта мархий бетта дар геттара деза да из. ТӀаккха цхьа Ӏумрат даь, шу даьлча, ши шу даьлча, цо шоллагӀа долаш дола Ӏумрат деча хана, йоах Элчано, цо из Ӏумрат дойя, цу шин Ӏумрата юкъе хинна долаш дола къиношта Дала гешт ду цунна, йоах. Каффарата да из, йоах. Уж къинош дӀадоахаш да из Ӏумрат, йоах. «والحج المبرور», йоах тӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم. Амма бакъда, цхьаккха хӀама эша ца долийташ, цӀена даь долаш дола хьажол дий, «ليس له جزاء إلا الجنة». Цун бекхам ялсмале мара ма яц, йоах. ЦӀена даь долаш дола хьажола бекхам, Дала цунна баргболаш бола бекхам, Дала цунна лургболаш бола маьл, Элчано, صلى الله عليه وسلم, ялсмале мара яц шоана, йоах. Бухаре чу, Муслимо дийца хьадис да из. Ӏайшата дийцад, Даьла раьза хилва Ӏайшата. «قلت يا رسول الله», аьлар аз, йоах Ӏайшата, «نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟» Тхона гу, аьлар, йоах Ӏайшата, ше, гӀазот дар из эггара езагӀа йолаш йола Ӏамалах гу тхона из. Оаха де мегаций из гӀазот? Из езагӀа йолаш йола Ӏамал е мегаций оаха, аьнна, аьлар, йоах Ӏайшата Элчанга. فقال, Элчано: «لا», аьлар, йоах. «لكن أفضل الجهاد حج مبرور». Бакъда шоана, кхалнаха, дезагӀа долаш дола гӀазот малагӀа да аьнначул тӀехьагӀа, оаш цӀена даь долаш дола хьажол да шоана, аьлар, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Бухаре чу дийца хьадис да из. «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة», аьннад Элчано. Деношта юкъера ди ма дац, аьннад Элчано. «أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار». Дала жожагӀатен цӀерах лай, ший лай хьалхабуташ, кхы дукхагӀа хьалхабуташ, «من يوم عرفة», Ӏарафат денал. Цу дийнахьа масала Дала ший лай жожагӀатен цӀерах хьалхабуташ, кхы дукхагӀа хьалхабуташ кхы ди ма дац, аьннад Элчано. Из Ӏарафат ди гӀурба деча хана, гӀурбан бетта ийслагӀа долаш дола ди да из, кхоана гӀурба да яхаш хана. Цу бетта чухь доагӀаш да из ди. Вож хьадисагахьа, мархий беттагахьа лаьца хьадисагахьа, Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий бетта, аьннад Элчано, АллахӀа лай ба дийнахьа а, бийсан а жожагӀатен хьалхабуташ. ЖожагӀатен хьалхабуташ. Амма бакъда укх хьадисагахьа Элчано йоах. Амма бакъда Ӏарафат дийнахьа масал дукха лай жожагӀатен хьалхабуташ кхы цхьа ди ма дац, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. عمرة في رمضان تعدل حجة أو حجة معي». Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьажол даь цӀавеначул тӀехьагӀа, Мадинате юха хьавеначул тӀехьагӀа, кхалсагага хаьттад цо, ансарий йолаш йола кхалсагага: «Тхоца хьажол хӀана динзар Ӏа?» — аьнна. Из аьнначул тӀехьагӀа кхалсаго аьннад Элчанга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Иштта ши инкал я тхога. Са цӀен-да цхьан инкалаца хьоца, шоаца хьажол де дӀавенавар. ШоллагӀа йолаш йола инкал, из хий кхухьаш яр. Хий кхухьаш яр. Цудухьа дӀатӀаха хӀама а йоацаш, хьажол де йиш а йоацаш, йирсар со бахьан из а долаш», — аьнна, аьлар йоах цу кхалсаго. Из аьнначул тӀехьагӀа Элчано аьннад цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Мархий бетта Ӏумрат делахь», — аьнна. «Мархий бетта Ӏумрат делахь». ХӀана аьнначул тӀехьагӀа: «عمرة في رمضان», — аьннад Элчано. «Мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат تعدل حجة أو حجة معي», — аьнна, кхыча риваятагахь. ХӀана аьнначул тӀехьагӀа, из мархий бетта даь долаш дола Ӏумрат хьажола нийсса да хьона из. Из мо маьл болаш да хьона из, аьннад. Важа риваятагахь, Муслимо дийцача риваятагахь, е соца хьажол даь санна да хьона из, аьннад. Элчанца, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьажол даь санна да мархий бетта саго нагахь санна Ӏумрат дой. Иштта маьл болаш да. Укх шера Даьла къахетамца из Ӏумрат деш вайцигара кхычахьара дукха адам хиннад, АллахӀа къоабал долда цар. Цхьан кхалсаго хаьттар йоах: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, إن فريضة الله على عباده في الحج أدركت أبي شيخا كبيرا». Са да воккха волча хана, уже къавеннача хана, Дала хьажол де аьнна парз даьчул тӀехьагӀа, цу тайпара ха йолаш волча хана парз хиннад из де хьажол. ТӀаккха: «لا يثبت على الراحلة», наькъа ваха могаргдолаш вац из, из хьажол кхоачашде. Дала парз ма даьдий? Даьд. А са да воккха ва, аьннад цо, къавеннав, наькъа ваха йиш йолаш вац. Из аьнначул тӀехьагӀа: «أفأحج عنه؟» Цунна хьалхара хьажол де йиш йий аз, де мегаргдий аз аьнначул тӀехьагӀа, Элчано: «نعم, де мегаргда хьона», — аьлар йоах цу кхалсагага. Вож хьадисагахьа иштта Элча волча хьатӀавена, Лакъит бин Ӏамир яхачо хаьттад: «إن أبي شيخ كبير لا يستطيع الحج ولا عمرة ولا الظعن». Са да е хьажол де, е Ӏумрат де, е цхьаккха кхыча тайпара наькъа аравала могаргдолаш вац. قال, Элчано аьлар йоах: «حج عن أبيك واعتمر». Хьай даьна хьалхара тӀаккха хьажол делахь цунна тӀера, Ӏумрат делахь, аьлар йоах. Цудухьа нагахь санна саг дӀаваха могаргдолаш веце, укх хьадисаша хьахайт, саг дийна вале, цунна тӀера хьажол де мегаргда, Ӏумрат де мегаргда. Саг венна вале нагахь санна, из Ӏумрат ца деш, хьажол ца деш, из венна вале, цунна тӀера из Ӏумрат дар а, хьажол дар а, цу венна волаш волча сага маьл болаш да из. ТӀаккха Элчано аьнна кхы цхьа ши хьадис белгалдергда вай. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «لا تقوم الساعة حتى لا البيت». Къематди оттаргдац-кх, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم, укх хьажцӀенна нах хьа а бехка, хьажол дий, ца а деш, уж юха совцалца. Къематди оттача хана, къематди оттача хана, из белгало я, хьажцӀенна гонахьа саг хьажол деш хургвац. Из цхьа белгало я. Вож хьадисагахьа Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад: Яъжужаши Маъжужаши баьнначул тӀехьагӀа, тӀехьа адам хьажол деш хургда, дунне хьажол деш хургда, дунне Ӏумрат деш хургда, аьнна. ТӀаккха Яъжужаш, Маъжужаш, из йоккхагӀа йолаш йола белгало я къематди отта гаргадара. Амма бакъда уж Яъжужаш, Маъжужаш болча хана Элчано, صلى الله عليه وسلم, нах хьажол деш хургба, Ӏумрат деш хургба, йоах. Вож хьадисагахьа, кхехьа хьадисагахьа, вай тхьовра белгалдаь хинна долаш да, къематди оттаргдац, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, нах хьажол де, хьажол ца деш Ӏелца. Оттаргдац къематди, йоах. ТӀаккха из хьанат аьнначул тӀехьагӀа къематди малагӀа наха оттаргда? Вож хьадисо хьабелгалду-кх из. Укх Даьла лаьтта мел волаш вола, кӀезига мукъа иман долаш, кӀезига мукъа Даьлах кхераш волаш вола саг, цунна са Дала дӀаэцаргда. Юхе бусалбараш эггара мугӀа, эггара дукха къинош деш, валлахӀи, Даьла цӀи ца йоаккхаш, валлахӀи, динах хӀама доацаш болаш бола нах хургба. Уж е хьажол деш хургбац, е Ӏумрат деш хургбац, цудухьа цу мо болаш бола наха оттаргда из къематди. ТӀаккха дукха наьха хет, кхалсаг, масала, яха йиш йолаш йий ший цӀена махьрам воацаш. Цига чӀоагӀа дукха къамаьлаш да, йиш я, йиш яц яхаш. Из да. Ну, хӀанз вай дӀаболхаш бола группаш ма хулий вай дукха. Дукха кхалнах хул цу группашка. Нагахьа санна цу мо кхалнах духьал маӀа нахаца дӀакхийтта йиш хургьяц, амма бакъда цу группе кхоъ, пхиъ, 10, 20 кхалсаг йолаш дукха группаш хул. Цу мо группах дӀакхийтта, нагахьа санна цо хьажол де из йоде, иншааллахӀ, из могадеш дукха Ӏаламнах ба, йиш хургья цунна. Кхы а цхьа хаттар да дукха наьха телаш. Из хьажол деча хана нах къинтӀера бахарий, и цу хьажол деча хана, дӀаводача хана дӀахьош долаш дола ахча, рузкъа, нагахьа санна из хьарам дале, де йиш йий, хьажол де йиш яц яхаш. Нах къинтӀера бахар, валлахӀи, хьажол ца дой, хьайна къинтӀера ваккха везаш вола саг къинтӀера ваккха везаш ва хьо. ВаллахӀи, хьажол ца дой. Нагахьа санна гӀийбат даь дале, гӀийбат даьдар аз, къинтӀера вала аьнна, е цунга дӀа ца оале, из Ӏайха гӀийбат даьр, е цунна дуӀа даь, из Даьлагара вехаш, цунна гешт дар дехаш, цунна дика дар дехаш. Цунгара Ӏайха хӀама яхьа яле, иштта нийсденнадар са ер аьнна. Цунгара хӀама лочкъаяь яле, из къинтӀера ваккхар. Цунна Ӏа нагахьа санна цхьан тайпара зулам даь дале, тхьовра Элчано, صلى الله عليه وسلم, ший нанас Ӏовесса санна цӀена волаш, юхаверз из яхар. Вай белгал ма дарий из, Даьла оагӀорахьара цо даь долаш дола къинош да из, цунни АллахӀа юкъе долаш дола къинош. А сагаца хоттаденна долаш дола къа, из дӀадаргдац. Цо гӀазот дой а даргдац, цо Ӏумрат дой а даргдац, цо хьажол дой а даргдац. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа гӀазоте хьатӀавена сахьабечо: «Аз гӀазот даь со дӀакхалхе, ялсмале варгвий со? Са мел долаш дола къинош гешт дой Дала?» — аьнна хаьттачул тӀехьагӀа, «Гешт ду, — аьннад, — ялсмале варгва хьо», — аьнна. ДӀаводача юха тӀехьа кхайка: «Мишта дар Ӏа сога хаьттар?» — аьннад. «Иштта, иштта, аз нагахьа санна со гӀазота дӀакхалхе, са мел долаш дола къинош Дала гешт дергдий?» — аьнна хаьттар аз. «Аз фу аьлар тӀаккха хьога?» — Элчано йоах из. «Гешт дергда, — аьлар. — Гешт дергда наьха декхар мел доацар», — аьннад Элчано. «ХӀанз Жабраил малейко хьа а денна хьааьлар сога из», — аьнна. Цудухьа наьха декхар дӀадала дезаш вале, из декхар дӀатӀера доаллац сага, хьажол даьдар аьнне, гӀазот даьдар аьнне. Ше хьайса цӀавахалехьа нах ший, нагахьа санна ший оагӀорахьара къинтӀера ваккха везаш вола саг къинтӀера ваккха везаш ва из. Амма бакъда къинтӀера ваккха везар, ца везар, лоалахоша дӀачуухаш, валлахӀи, цо царна хӀама даь деце, сона къинтӀера довлаш, со водаш ва яхаш. Из хӀамаш леладе дезац, ший къинтӀера ваккха везаш вола саг къинтӀера ваккха веза цо. Цхьа из да. Вож ахчаца цхьана хоттаденна долаш дола хӀама. Цигача Ӏаламнаха фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, нагахьа санна цо дӀадихьа долаш дола рузкъа наькъа дӀачуденна цо, киса доал цунна, хьарам хӀамаца даьккха ахча да-кх цунна из. Из деррига ахча нагахьа санна хьарам долаш цунна хинна дале, цхьачар-м хьажол тӀера доаллац йоах, ну, из кӀезига ийша раъй я, кӀезига ийша къовл да из. ДукхагӀа бола жумхӀураша фу йоах аьнначул тӀехьагӀа, хьажол тӀера доал цунна, амма бакъда маьл хургбац цунна йоах. Хьажол параз хилар тӀера доал цунна, маьлах хӀама хургьяц цунна. Маьл вай Ӏо ма бийцарий, мел ба. Из цӀена даь волаш вола саг, цун бекхам Дала ялсмале бергба. Цун мел дола къинош дӀадоахаргда. Дукха бийцар-кх вай из. Цу маьлах хӀама хургбац, хӀама хургдац. Нагахьа санна цхьа дакъа хьанал да укхун, важа дакъа хьарам да укхун. Цунах фу йоах аьнначул тӀехьагӀа Ӏаламнаха, цун дакъа, из хьарам хилар дакъа дий, цунга хьежжа из масала маьл эшалургба цун, йоах. Ну, хьажол тӀера дергда цун. Дукха наьха хетташ да из, цудухьа саго ший ХьажцӀа ваха везар кхы а ховш, ший цу наькъа Ӏодеш долаш дола ахча хьанал ахча хила деза. ТӀаккха цӀена бизза маьл хургба цун. Укх шера хӀанз 2023 дий ер, 5500 доллар да цига дӀачудала дезар. Тхьовра аьлар-кх вай, Дала шоана хьажол параз даьд шоана, цига ваха йиш йолаш вола, могаш волаш вола сага, аьттув болаш вола сага. ТӀаккха хьанна ба из аьттув, хаттар эттача хӀанз. Из 5500 доллар дӀачуденна, кхы а киса, кхы а кӀезига ахча долаш вола саг ва цигача, или кхы-кхы бараш ба цигача. Хьо хӀанз хьежачул тӀехьагӀа, масала, тахан из масала ахча дац хьога. Ну, 3000 да хьога, 4000 да хьога. Цунца, цу 35-4000 долларца, масала, машен хьога яле, самолётаца вӀаштӀехьадац, цхьа машен хьога яле. Машенаца дӀаваха а, юхаваха а хьо могаш долаш вале, тӀаккха хьо а ва могачарех. Из хьажол хьона тӀаккха параз хул из. Обязательно самолёта тӀа хайна де дезаш дац из. Машенаца дӀаваха а, низ кӀезига хало йоацаш хӀама хул. Хало да, любой Ӏа моллагӀа хӀама хьадеш хинначул тӀехьагӀа хало хул. Деррига атта долаш хул, мича хул. КӀезига хьона хало хиннаяр аьнна, да, из-м хала да, со-м из де дезаш вац аьнна, кӀалхарвоалаш вац хьо. Ӏа из кӀалдуте, Дала хоаттаргда хьога. ХӀана аьлча тӀехьа Дала параз даь тӀадилла хӀама да из. Ваха йиш йолчо ший самолётаца вахар ший ма дий. Вешта цига дӀадала масала ахча деце саго, нагахьа санна ший машенаца иштта ваха аьттув болаш вале, машенаца ваха декхар да шоана, цунна параз да шоана. Нагахьа санна цо из параз кӀалдуте, Дала хоаттаргда шоана. АллахӀа цига ваха чам а болаш, ваха безам болаш, волаш вола сага аьттув боаккхалба. Дала из хьажол даьчар, АллахӀа из хьажол къоабал долда. أجارني الله تعالى وإياكم من العذاب الأليم وغفر لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله.